Alang tamapiliumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan nga Edwin. Dua kamilaang nga agkapsat. Agtawanak iti 21 iti pimusay dagiti naganak kada kami gapo iti maysa nga aksidente. Manipod iti siya kun tinangisakad iti panagbiag mi nga agkapsat. Nagtrabaho ak kabayatan ti panagadal ti kapsat ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Oh, at ito'y talawans mo, Shirley. Agyaman ak, Manong. Awan na niyaman natin ko. Amumat nga ipaay ko amin ang kasapulam. Basta ikaid mo kumamot na gadal, wan? Un ka di, Manong. Danag mon aya. O sige, tamapan ako. Sige. Agan na nagkatidalan mo atin ko. Agawid ka dagos intol malam, ha? Di ka man nagparabiin, tani. Delikado ti panawan ita. Ang mga makasalaw ka di tadalan iti manglukukin ka. Un, di kag danag takabaulak ti bagik, Manong. O sige, inakon. Ay, una yan ti kapsat ko. Bimaba yan at inaamor, no sa nagitosar na. Agkaiwara na iti sapatos kas kadal medyas na dito'y salas. Agraman pagkin libro na. Hindi sunalatan dito'y tugaw. Ay, una yan ay. Tinasayat. Siya akong timang yornos kada gito'y. Napannog siguro ang naggapuy pagadalan. Isuadinan inyornos na giti usar na. Naimbak na oras mo, Edwin. Sigamot gayam, Cindy. Kunak lagit din nun ni Shirley dagtuk-tuk-tuk. No kasta, di pa'y simang patikapsat mo? San pa'y nga rod? Gani, rabiin. Umunag ka, tadi taon nagtipagstroyaan ta. Ay kwa, saanan? Umay ko lang itid kang kada ito eh. Ha? Anya nga itilinaon da ito nga eco bag, Cindy. Sabon kandilata. Ado nga minti-intat ti ikit ko apasarabok manipot Canada. Jakmat mausar amin ti sabon, kan medyo nauma akon iti dirata. Iso nga itad kun kan katidat duma, Edwin. Ay na, agyaman ako ni Cindy. Orekas kas ano, makaraman kami mo't iti imported at dilata. Awan anyaman na, Edwin. O sige ha, mapanakon. O sige, Cindy. Agananad ka. Kat ulitak man ang tagyaman. Hello, aling ko. Sa dinutayan mo. Rabin, Ay, kwa. Adda ak dito'y balay ti kaadalak, Manong. Adda ngamin aramidan mi a project. Kastaya, kat anya oras ka ngayong agawid. Ha? Anya oras ka nga agawid, kunak. Kwa. Sa anak nga agawid ita, Manong. Anya? Ne, sa dino ngay nga rin ti pagturukan no kunam andi ka agawid. Maturog akon dito'y balay ti kaadalak, Manong. Inton bigata kun nga agawid kita balay. Sige. Sige nga rin ti makam mo, ading ko. Ngam ne, ti kanaan ko nga ibilingkin ka. Di ka makin inom iti arak. Wan, unay kalakid din aya. Kasi itinakon-akon, Manong. Balasang akon. Amukon tar aramida. O sige palpason mi pa'y tar aramidan mi a project mi. Sige, ading ko. Masapakan tungarog nga agawid inton bigat, wan? Wan, o sige, taida po akong ti cellphone ko. Bye. Sige, ading ko. Bye. Nasaya at matasimbang pat ka natin ko. Itay kapailan or urayan. Nakaring ka pa'y matlagayan, Manong. Nabartip ka manin. San mat, Manong? Nakainom na. Ay, unay kan, Shirley. Di matimbakan ka no mabalbalin katliklikam da arak. Awan tinasaya at nga itid naging kadayta. Nabanugak, Manong. Isa pa nga simtagin akong sermonan. Okay? Anya? Kayat kong tagin na. Sige tamapana kong itisilid ko. Good night, Manong. Shirley, mabit lang. Santa pa yan alpasan nagsarita? Shirley, agsubli ka dito eh. Na yung tigapsat ko. Naibarka
samot ni Suakasta. Kanayon mo din na marabyan nga gawit. Sakit na barbardag. Ay, oo na yan. Di pagtanagag. Amangan lumapaypayan na di panagadal na. Naka-order ka din iti pulutan, Marian? One friend, itaypay Kastoy ati biyan. Haya, hay. Naku namon friend. Happy all the time. Ay, gayam. Tinawagam ka din ni Jerome? One friend, sigurado apa umayin day jay. Kadwa na kanukit ni Harvey. Ayos. Agpatpat nagman nga rodan nga inom day to, bilang laang. Sigurado day ta. Cheers! Cheers! Tumakter ka di tang tagawitan, Shirley. Sana magawid mano. Mga asim, tasan kumanat ang katiulong. Tumakter ka di tang tagawitan ko na. Di mo urayin nga kung tutak na Apay, asino ka kumain tap nagtumpa ng iti bagbagan. Ha? Shirley, Saan mat asikat itapang ko tap no tungpadan ka? Sigaya te amak. Saan mat? Saan ka di? Don't act like my father, my dear brother. Ngayon, iti ka anuman, saan mo to ang maartapan ti pamatag ti may sanga, ama. Awatam, ha? ay na. Aglablabos ka, Shirley. Masipag kan sa... Sige, sipat na. Tungtaan na. Sakpan na. Tunay naramid mo dita. Lipat at matangad ako sa to. Anya. Lukas ka. Talaga asahanan ang nagaw-awit kay Adim Edwin. Ay, huwag nga rotante. Kinapudno na. Matantanagan akin ko na. Matangkan tumot kami ti ulo na. Di nakmatenteng-tenggan. Iso pinagpaya ako na. Barang ano makaamiris, katagawid tumot lang di kapsat mo kanakan. Tay tama ti ka na nga karkararag konti. Sabay lang ko ma. Talawlawagan ti Diyos ti panunot na kat baliwan ng tikas diyang ugali na. Ay, unay matlakit di ngaminan ayan ni Shirley. Saan matasigod akas jay? Nakasingsingpat mat iti uping, aging ga nagturpos iti high school. Itatadan iti kolehyo, kastamot tender aramidan na. Day tagat nga rulante. Na-impluensyahan samot kadag iti babarkada na. Mabali na kasta. Ngam no para kanyak, at damat lang kin ni Shirley dayta. Ante, Ala, bayambay lang jay atim. Patsyak nga agawit tumat lang day jay, inton mailiw-liwag ng tisakit tinakam na. sabay lang ko mga rutakas tangag paiso. Agyaman ak tanagawit kamot lang natin ko. Pasensyakan kadag iti na isaw-sawang ko ken ka. Ikarik, saan na maulit? Talaga-asanin ang maulit na. Ngamin, pumanaw akong dito'y balay. Anya, kat kasalong ti panagadal mo. Ang sardang akong nga agadan, kat sumurutak itinobyo. Shirley, Basta ang sardang akong nga agadal. Nalawag met siguro tinangag mo manong. Nagawid aklaan, tapno umay ko alaan dagiti badbadok. Pumanaw akon, kat di na kong bibyangan. Anay ko. Abay nagtagtagay! aglablabos ka na talaga, Shirley. Kaputo sa anak nagtagtagari, aramidom latan tinagad mo. Apay ang kasta ka magtanading ko. Anya tinagkurangak, takastamot lang dar aramidam. Aramidam mo't amin ang kabaylak, tapno may tagkulang dagiti kasapulam nga agadan. Ngam kastoy ti subat mo kanyak. Sika lang arudan tinakabasol, niyang sikapay lang kadaganas ng agdrama. Nasakit tinakam ko kan ka, gapo
ko iti panangkabil mo kanya. Shirley, Basta baybayan na kon. Mamin ano ayang nga ibagak asaan akong ngawing. Amukon ter aramidak. Iso apang ngasin. Di na kumanlapdan kadagiti kayat kong aramidan. mano abulan maten manipot pimanaw ni Shirley titi balay. Oregas jeti naramid na. Napatiglat tamad kanyak ti kapsat ko. Diyos ko. Tarabayam kumati kapsat ko. Sika kumanti makamu amang protektar kan kuana. Ilisim kumay ti pagpagkadan na. Kat isuro ngagtungpal ti pagayatam. Italag kan kati amin, Diyos ko. Sapay la kuma. Kalawlawag am ti panunot ti kapsat ko. Kat agawid matan di ti balay. Ale. Agalas 10 matgaya man iti rabi. Maturog akong tali. Masapak man na mapanagtrabaho inton bigat. Mayak, tanadabag ko asimang patgayam ni Shirley kaanakan. Wananti, si magpagpay sa tikapsat ko. Kat, kumusta ngay? Sa dino ngay tinagnaudan na iti manuabulan. Ay, nagabang da ka no Jesyo dat itinobyo na. Naimagman na napanunod na matlaang tinagawid. Kapilitan na, tabugbugbugan ka no matinobyo nanti. Anya, Dayta tipod nanti. San lang nga dayta? Masikugpay ni Shirley. masiko ko ng Edwin. Wananti, Ay, una yan. Sa dino tayan ni Shirley. Kaya't ko ang makasarita, tikapsat mo. Gusto na. Itay ka pa'y asangit. Ay na makaraming kalugin. apa yan? Itay pa sangit ti anak mo. Makapasulong nga ron. Matitilang akong gapo iti kasasangit na manong. Ayaw na ikan. Saklutong ngamin Uno saan, ikami tigatas na. Amangan mo't numabisin isungag sang sangit. Masaduta! No kayat mo, si kantimang saklot, kan mang timpla iti gatas na manong. Ayaw na ikan na ya. Kasatot mo mo't lamin eh. Masaduta nga roon manong. Oh, si kantimang awit, tarumana. Anya, le, sa di naman ang tipaparamay. Basta rumwarak, at da napatig alakad ko. Nakasukat ka mat Shirley, sa di no tipapanam. Sumurutak itigayom ko iti syudad manong. Mapan kami ang trabaho ityan. Kita sino iti mga awir iti anak mo no kunam amapan kag trabaho iti syudad. Ibatik pailakin ka, amanong. Anya, le, amumat nga na trabaho. Oh, di tugot mo iti trabaho. Ay, sana mabalin Makaamukan no anya ti aramidang manong. Basta ibatik kan kaninaytan. Si kapay lang ti makaamukan ko na manong Edwin. Ang mga no dapat extra kwartayo di tanti. Bumulutak pa'y kuma. Mado ko maayati buludam kaanakan. No ada nawad-wad kwartayo. Oray anayin nyo kuman na 2,000. Sana balit ay kumutla nga dago sa paman ng agsuldo Oh, at iti 2,000 apulpuludam kaanakan. Ay na, agyaman ako na yanti. Naimbaglangan tagda kayo pagbulbuludak. Nawan kayo lang. Jak amo no kasano kami kininetan. Awan anyaman na kaanakan. Basta lakit di at daanak, tumulong na. Ba nagapagyaman ako na yanti. Bayam, tailak am kayon to kininaitan inton mapanak a grocery. Iti kasta, saan nga isupay agatangam. Agyaman na kanti. Jak to pulos maumang agyaman iti kinasayadyo kada kami. Sabay la kuma. Labindisyonan da kayo pa iti Diyos gapo iti kinamanag paraboryo. Itay kapay apalpaliiwan Edwin. Kaslada na unag apampanunutam. Nagkatang nga iti trabaho sindi. Anya? Ne, taapay ngay mat. Intuot ko nga minti ka nakakijay.
Winarningan dakitin ti boss ko ajak mabaling ay tugot ti ubing iti trabaho ko. Ngamiliblibas ko, tawan mo't ngarot mga awir ken ko na. Aging ka na duktalan na. Isuaday dyan, inikat na kon. Grabe matibos mo. Dila na asyanan iti ubing. Uy ngarot. Parikot kukit din o pangalahak iti kanan mi. Tila unay panggatas ni Nathan. Pangalahak nga itan tawan mo't ng trabaho ko. Aguray ka. Hiring timol a pagtrap-trabahwak. Ha? Isu na laang ta janitor laang matibakan ti ama applyan ijay. Kayat mo ka di? No kayat mo, ibagam laang ta i-rekomenda ka. Ay kat na. Urayan niya a klase ti trabaho. Tinapatag at pagtrabahwak. Kat itapay lang. Agyaman akong sindi. Pakitaltalyaw yung manantika nakakanaturog iti utility room, tata. Nakasta, intugot mo manan ni Nathan, Edwin. Wan, tata, awan magngaming kaduanay di balay. Isungayin tugot ko na. Apay ni Cindy nga eh. Saan na day of ita, tata? Kan may sa, mababain akong gankwana. Isungan anusa kong may tugtugot ti kanakak. Di ba tipatpati matlang kinanti materya no kwa? Wan, tata, ngam nagpamali lang amin nanti derya. Kasta, mala, di gagdanak. Tasya kung ti makaambo iti kanakam. Agyaman ako na tata. Awalan niya mo na barok. Sige, tarukyak mo tentag trabaho. Apay, di ka kadimarigatan nga aglinlinis, kabayatan nga up-upam ni Nathan, Edwin? Ah, saan mo, Cindy? Sigurado ka? Well, sigurado ha. Kita man eh. Oh. Basic. Bilibak at talagahan ka, Edwin. Uray na kaad-ado ti pampanunutam, maalam payla ang timang rabak akasta. Ah, ay gatuwa na. May mayat mo't lang nuragragsakan tayo tibiyag. Positive vibes ako nada. Sa bagay, husto ka matkit di iti dayta, Edwin. Ay kumun gayam. Agyaman ka ba na? Itian niya, Iti pa nang tultulong mo ka na kami gininitan. awan anyaman na kunakmanan. Naimbaglaan yan kunam, tanaanos kan nasingpat ti boss tayo, kat impalubos na nga ura itugot mo ni Nathan iti trabaho. Uwin nga rod. Dakkel nga utang ko na imbaga na akong daytigan ka. Ay na, di mon panunutan dayta, Edwin. Pakaragsakak ti mang tulong kan ka. Naimbagmanta na panunot mo tinagawid. Kalpasan ti 5 taon at di mo pa nagpakpakita ti lugar tayo, Shirley. Nagawid na, taumay ko alaan ni Nathan, Manong. Anya? Ne. Anya tikat mo asawin? At danobyok a Canadian, kat plano minti ang kalay sa ikimabiit. Itikas na, maitugot na matan iti Canada. Naibagak matan kan kwa na ti may papan iti anak ko. Kat ko na nga itugot mi nga agpa-Canada ni Nathan. Iso nga umay ko nga rod alaan ti anak ko, Manong. Saan na mabalin? Ha? Inaiwanak itinasurok alimatawan ni Nathan. Siyak tinagsaksakribisyo. Ita, basta umay mula ang alain kanyak. Saan na mabalin tikas na kapanunutam, Shirley? Ang Manong, anak ko ni Nathan. At tangarod karbangak ang mga lakan ko na. Wen, pudno nga anak mo ni Nathan. Sikatin na. Sikatin ang ipasngay kan kuana. Dahil dati kinapudno asa na may libak. Ngam ti saludsod. Nagbaling ka kati nga inakin kuana, ha? Ha? Inaiwanam ka di. Saan? Tapinanawam. Imbatim kanyak. Kat siyak tinangaywan kan ng padakkel. Siyak tinagsakripisyo. Shirley. Manong Edwin. Napatagan kanyak ni Nathan. Isunguran niya pa'y aramidam. Jak ipalubos nga ipanaw mo iti danak. At nakarbang nga kamang iparit, kaputas siyak tinangaywan ka ng patakkel kan kuana. Ngam no ipilit mo nga lain.
Iyuman ko daytoy abanag kadagiti masagnan. Anya. Naturadak anang ibaga iti kapsat ko nga uray agsango kami iti korte no ipilit na nga alaan ni Nathan kanyak. Idi marikna na siguro nga ilaban kumat ti karbangak anang padakkel iti anak na, dinan impilit nga inala ti ubing. Pimanaw daytoy ket ita addan ijay Canada. Ita sangapulo metten ti tawan ni Nathan, ket siak ti bigbigbigen na kasama na. Inpaay ko amin nga oras kan panawan ko kani Nathan, ket sa anak metten anang asawa. At damet dagiti gundaway nga umawag ni Shirley, ket pasaray agsarita damet kani Nathan. Uray kaskas tultulungan naklattamot ti kapsat ko kadagiti kasapulan ni Nathan iti panagadal na. Kastametten kadagiti masapsapul mi ditoy balay. May saakmet kadagiti rinibo-ribo anasem adumngeg kadagiti drama. Ket pakaragsak ak unay, tamanggegan met gayamen dito YouTube, dagiti drama amang manggegan iti radyo. Nubilang tamapagasatan met amay drama toy surat ko, kidawek ngailinged na kumalatan itinagan a Paulo. Naawis akmed a nagsurat tapno inak ibinglay ti padas ko anak ayan-ayat, agingga anang asawa ak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Hello, babe. Kumusta kan? Okay, akla ang mat, babe. Si Kangay, kumusta ka matditan? Kumusta di trabaho? Kasi ti Diyos, nasaya ti kasasahad ko dito eh. Kailiw ka nga rudan, babe. Uray siyak, babe. Kailiw ka matan. Umay kamat ngamin pumasyar dito'y balay Napayagan dyan na odi anagawidam dito'y. Wan nga rod. Bayam, tatay miyak tuman nagpaiso tagpakada iti trabaho. Iti kasta, makapasyarak man rin dita lugar yo. Katuan kinapudno na, or urayan da kadagiti kakasinsin ko. Kaya't da kakanumanan ang makajaming. Kasta ya. Sige, tayo sa ganaak ti panagawid ko dita lugar yo, babe. When, babe, at daak laang dito'y amang ururay kan ka. Agyaman ak, babe. Sige maliwan tanto manin tagsarita. Sumrega kami ng iti trabaho. Okay, babe. Agan-anad ka ditawan. I love you. Wan, babe. Agan-anada ka talaga para ken ka. I love you too, babe. Bye. Sa dino ti papanam, Paulo, anak ko. Mapanak ijilaw nyo, nanang. No kasta, mapan ka manen ijay ayan dadani ka. Wan, nanang. Kaili ko matang tinubyak. Mapan kumanmat sa rungkara. Tani, napayagan asan kami nagkitkita. No abay mo't ngamin adi mo pa umayan ditoy. Nalawang mo't ditoy balay. Mabalin na ti agnaid ditoy aging gaiti kay kayat na. Naibagak idin deta kinkwana, nanang. Iso na lang, tayo jemot nga ruten di trabaho na. Kan maysa, lumakay kan bumakad-matan nagiti dadakkel na. Isupay ti maysa adi na mapanawan. Iso lang ngamin ti katwari di balayda. Sa bagay mo't kit di apay nagkalay sa kayong aminan. Total, nabayag kayo mo'ten nga gayan ayat. Dandan isang apulo atawon yun sa mo'ten, anak ko. Di kay kadi agapura, nanang. Madaanong tulat tarayta. Awan pa ngamin umdas nga urnong ko. Isodyak pa nadakdakamat kinidani ka ti may papaniti pa nagkalay sa ami. Ay kat kasarita mo tani. Mapmapanan ti tawon, anak ko. No maipapan iti magastuos. Awan rumbeng apagdanagam. Tumulong kami kinitatang mo. At dapay ni angkel mo sigurado amang taday chay no ibagakan ko na. Bayan nyo, takasaritak to ni Dani ka may papaniti day tabanag, nanang. Anya nga tanong kalay sa atan, Dani ka? Apay, nakasagana ka ka din ang mangikalay sa kanyak, Paulo. Nabayagan Si kalaan mo turo orayak, babe. Sigurado ka ka din? At talaga asyak di kayat mong asawaan? Uni nga, Rod. Ibaga kaya magkalay sa atan mo sa anak ka sigurado keng ka. Okay. Sige, nakasaritak to damamang tinipapang. Maipapan iti day taabanag.
Ibagaktukin ka no anya ti ibagada. Sige, Danica. Ibagam tong ardadagos na niya ti kunada. Iti kasta, may bagak mutten ka dagiti dadakkel ko. Wen, iyawag kun to adagos ken ka apaman ang makasaritak ida, babe. Agyaman ak, babe. Kat kasano, patuluyok nga rodan. Mabati ka manin dito. Katun anya nga rod ket saan tapay mat nga agasawa. Anusak manen ati mabati ditoy. Sa nabalit agkalay sa doon iti mabihit. Nananay tantun nga agasawa, babe. Alawanan. Sige nga rodan, mapankan tapno di kakat marabyan. Sapay adayo pay ti biyahem. Agan anad ka iti dalan mong agawid. Mukasta, nagpalaon yun man ay di anak tabakay. Wan lakay. Imawag ka nung amin ni Danica. Adda ka nung napatig ang magsaritaan da. Nay, kanya ngay nga talay tabakay. Hindi, jak amu Amok nga rod kat adda ak mo ditoy. Ambangan mo't no imanugutin dagiti dadakkel ni Danica nga kasartan. Iso ang pinayaban dati anak ta. Mabali na kasta lakay. Gusto magindi tapno makapagkasarda mo time. Ay kat urayin ta ano anyan to ti ibaga ti anak ta lakay. Sorry, Paulo. Sapay kong mata mapakawanak. Apay, Danica. Apay naramid mo ti kastoy kanyak. Apay nagpasikog kay ti sa bali. Apay. Sorry, Paulo. Aklunak, basol ko ti amin. Sorry, no nailaw anak iti sa bali. Pakawanak no nagpailuyos ak iti riknak gapo iti nalaos nga iliw ko kan ka. Nagsakit, Danica. Nagsakit. Di mo man lang hinikan ti poteg ti sa kapulo at awan nga yan ta. Paulo, Agaman niya nga ron. At natitan. Talaga siguro asa nadatati na ituting para ititunggal maisa. Nasakit man. Ngam ikarigal nga kludan di kastoy ang nagpanagan ti ayan-ayat ta. Danica. No agbayag-bayag kan tumat ngamin kasinsin, anya ngay ita, inununaan da kakot nga rudan ti sa bali. Uwan nga rot kasinsin. Diyak niya namakastoy ti mapasamak. Urak langit tinudita ni ka ti makasamak. Saan mo't gayam? Tanagpasikugma ti sa bali. Sayang ti sa nga pulo at awan na panaginayan ayat mi. Ala, bay amon kasinsin. Di mon sayangan ti sangapulo atawan apa naginnayan ayat yo. Lipate mon day adani ka. Mangsapul kakit din iti sabali a babae ta ison ti asawaem. Mukas talagang kumakalaka na kasinsin. Talaga mga asawa ang matan. Ngaman yan. Pasaan mo't karoon basta-basta. Ay na, nalakalaang dayta no talaga akayat mo kasinsin. Kayat mo tay berukan ka? Ha? Joke! Angaw ko laang matdejay kasinsin. Saan matkit di akontes when no linom ba ti panlaki asawa? Patsyak, amabiru kam tu matlaang ti makuna akapisi tapusom kasinsin Paulo. Apa yan, Maricar? Bigbigat, nga suyaap ka mat asuyaap. Ay, napuyat ak nga rod ante. Taapay, anya tinakapuyatam. Adda nagiinom dito tersena ni Manang Susan idirabi. Nakar-ariwawa da. Iso adyak nakaturturog. Parbangon san idinagawid na. Napan mo kumakinasarita ni Susan Amuna dis oras ang tirabi ngam nagpainom pailaan. Nasapa ak nga rod anapan itay ante. Napan ko ginamag no asino dagijay. Kahit asino ay kanaw. Kakaanakan na kano anagam ko iti kabangibang a barangay. Imay da kano pinasyar ni Manang Susan. Kat na imasan damot kan pinagiinom. Kahit imbagam kumaa, anapuyatan ka, gapo iti kinaariwawa da. Jakon imbaga anti. Agpaspasen siya mat ngaminan itay agdamdamagat. Amo na mat sigurong ti kayat ko asawan iti panagdamag ko.
Paulo ngay bakit? Apay ka pa si Mang Pike? Saan samot anagawid iti rabi Sinirip ko itay iti silid na ngamawan mo't ijay. Sa dino kay katatinaparan na. Saan mo na matatao dito yung balay anak ta? Wan nga ruda. Ngumad na malagip ko nga imbaga ni Harold iti na minsan ang nagsabat kami. Kanya dahi ta bakit? At nakanumot ar-arman ni Paulo iti kabangibang a barangay. Amangan no isumot ti kanayon ang papanan na. Kin nagsayatin nga ino pudno nga daman ng ar-arman di anak ta. Wan nga ruda lakay. Punkum tuman. Tapno amutamot nga sa ganahan no bilang laag. Wan lakay. Bay ang takasaritak to ni Paulo apaman ang makaawid dito'y balay. Nanang, mga sawa kon. Ha? Mga sawakan ko na anak ko. Wen, Sigurado ka. wen ko nakalakarutin. Asino nga iti asawaam? Ikat Genubiak asino pa'y kumangay. Ne, akuray ka man. Mga sawakan ko nam. Ngam awan pa'y matingyam amom anobya manak ko. Ay kat ma'am amuyon tunayin tundumanon tayo nanang. Di ka di marikar ti bagbagam nga asawaam manak ko. Wen ta isulang mo tinubiak nanang. Anya, ne, kano di mo pa'y matinyaw awid dito'y balay? Saan mi pa'y anaamambukin ni tatang mo? Kan maysa, nabiit kayo pa'y laeng. Ita, kunam nga asawaam mo. Katun asawa akon ta mga nun unandak manen ti sa balay. Ha? Isungag sagana kayo nanang. Tatumanon tayon. Danda ni makatawunan, manipod nagkalay sa kayo kini Paulo. Apay, di ka pa'y nakargaan kaanakan? Awan pa'y nga, auntie. Marigata nagsamat din ang makargaan. Gapo iti pan nakarigrag ti si Kuko iti. Ay ka talaga siguro nga awan pa'y. Lalaingan nyo nga minatap no makabukol kayong matun kaanakan. Tani, mapmapanan titawan. Bumakbakat kan lumaklakay kayon. Narigat kayon tun ang makabukol iti anak yun ukwa. Ay, wangarod, auntie. Isumot ti sang kadagulit ni Paulo. Nang runa no kasjay ang nakainom nga agawid. Ibagam tuman kitikin ko na, tabaw-bawasan na ti panaginom na iti anak. Kan lumabalin, mangsapul iti pangaldaw at trabaho. Makaapikto ngamin iti salun at ti kanayon a panagpuypuyat na. Isumot ti kanayon nga ibagakan ko na, auntie. Ibagbagak pa nga agaplay laangan iti sabali nga agency dagiti security guard. Jay kumapang aldaw ti alaan na nga schedule. Tapno saan ang kanayon nga agpuyat. When ako ma, when no saan, agparishuffle. Tapno ma-schedule mod iti aldaw. Isumat ti sang kaibagakan ko na, auntie. Wanmat awan. Ngamdinan samot ibagbaga iti boss na. Ay kat kasaritam tumanan ti asawam when no saan, ibagam tamapan kayo laangan iti doktor. Iti kasta, mabalakadan da kayo no anya ti kasayaatan nga aramidin nyo. Tapno makabukol kayo matag. Marigar, bakit? Marigar! Nung katantiri daw ti silid ta. Abingin lak mo ay. Hoy! Marigar! Maturog ka dito sanas, Paulo. Anya! Nabartag ka man ang alagawin. Diyan kaya't ti makiinda iti agat arak. Nung katantiri daw kulang na eh. Maysa! Maturog ka nga dito sanas ko na. Dua! Ako rin magkalita. Maturog ka kidin. Tanin, nakapambayin ka na iti kaaruba. Lugi mo ba lang lukatantiri daw? Agulo ak dito eh. Ulay ka man, Paulo. Di mat kunak ang Ah. maturog ka dita salas. Kanayon lakit di mat akas na. Disturbo ka iti pan naturog. Disturbo sa asawaman. Itaman pa yung kastaka ha? At ang samat sa baling umay dito tunggal at dagi di trabaho, ha? Agputno ka man, Marigar. Hey, diyak amukan ka, Paulo. Agin imon ka manin iti angin ako nakon. Di ka kararamit, Marigar. Magduktanak lang at dalalakim.
Talaga patayin kayo ito ah! Ay, maturog ka kit din, Paulo. Napartag ka lang. Iso adi mo man amon ti sasawang. Apay nga taat di kamot lagsikugan. Ay, wala nga ron. Nukunak mat ngamin ang mapantaag pa, doktor. Ngam di mo mat kanya. Adula amin na ita. Talaga sigurong awan pa. Dumteng tulat naman siguro ti panawan ama dantay ti anak. Idyam ngaminan ti uminom iti anak lakay. Ado ti mangibagbaga ang makadadail ka no iti fertilization ti anak. Ha? Apay, numang sapul ka laangan iti sabali ang pagtrabahuam. Iti kasta, saan ka akanayon ang mapuyat? Awan mo nga rin sa bali ang mapiro ka katrabaho. Bakit? Kasano nga awan, kat di kan samat agsapsapol. Agdamag-damag ka ngamin wano agkita ka iti online. Padasig tutag kita inton makawaya ak. Bakit? Kurt, anya nga ti madamag bakit? Kumusta mo tayo lagi nagasawa? Awan pa ka din padamag dano at dan nabukil nga po ko ta. Awan pa'y mat nga road lakay. Ay, awan ang arod. Umaapoy ni Paulo no kasta. Ay ka talaga siguro nga awan pa'y mat alakay. Urayin tayo lata bareng makabukil dan tumalaang. Saan nga ta ate anak? Tate ayang ti diferensya bakit? Ha? Ne, pagko na ang mat lakay. Malagip mo ni Dani ka. Apay ni Dani ka. Nanda ni sa kapulo at awanda na gayan ayat. Nga mas daawak. Tagdidamot na kabukil na pulos. Inikwan, sinikugan mo gaya man ti sa bali. Ha? Kat ni Maricar, nagsikog iden iti damo anobyo na. Iso na laeng tanaraglag ti puntok laeng. At damot kabailan da nga agsikog. Ngam saan mo't alagga po iti anak ta. Lupas nga tayo nga agpaiso ti anak ta. Dahil tati saan tayo nga amo bakit? Narigat mo't tagpukpuk taw. Iso na saysaya at laengan no kasaritam ni Paulaw. Ibagam, tamapandalahin agpakita iti doktor. Ay na, adula amin dahi takunak maninanang. Paulo, anak ko, para matlaang kada kayo nga agasawa ti bagbagak. No kunak adak kayat. Paulo, Basta jak kayat ti mapan iti doktor na anak. Iso apang nga asiyo, tadi yun sang kadagulit dahi ta kanya. angam anak ko, Awan ti diferensyak nga nga. saan agaputa ko nakamapan kayon agpadoktor, kat sikan ti adda diferensya na anak ko. Basta jak kayat. No kayat yun, di ta kayon ti mangkuyok kini Mari karamapan iti doktor. Basta siya, di dakto pulos mapili. Nawatan niyo. Kumusta nga'y kasinsin? Apay awan pay. Awan pa iti yan niya, kasinsin. Kaanakak kasinsin. Ha? Ay sus, kumapoy kang sakit di kasinsin. Tumala ka man si Camilo di. Ha? No talaga kamot lahag. Diyat na kumamot yung asawam ita. Awan tupay lanubyong katlim mabsukan iti kalendaryo. Ni kasinsin Paulomat, di mo man laamon ti maangawon ako nak. Nakasirseryoso ka manan kasinsin. No awanan tinapatag nga ibagam. Nasaysayat no gawit kalangan. Ang mga nudyak makapagtupal. Kat anyapay ti maaramid ko ka. Ala! Panaw! Kasta unay ti suron ko, tunggal da kamatanda ti may papan iti anak. Sang kadagulit dalakit din ti panagpa-check up ming agasawa. Ngamjak pulos umanamong gaputa amok iti bagik nga awan diferensyak. Sigurado ak asa anak alupas. Ikarkararag kulatan iti Diyos asapay lakuma taparaburan da kami metten nga agasawa iti anak tapno mapanagnagak kadag iti tattao ang nagatal ti dila na akabaelak ti pumutot. Hello kada kayo amin. Makablaawan kayo amin nga awan ti malapsan. Siak ni Arian. Tubuak ti probinsya ti La Union. Ti amok idi kat umdasan ti panagayat tapno agbayag ti maysa a relasyon.
ngem saan gayam, ngamin saan akas karina ti makiasawa. Nang runa pay, no saan kamet a welcome iti pamilya ti asawam. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Kastoy man dagiti pasamak. Agkalaysatan na riyan. Anya, angam kasanun dagiti dadakkel mo. Di mon panunutin datatang kinalang ko. Siya kung di makamu katakwada. Tinapateg, agkalaysatan. Mark, Sikatikait kong asawain. Sikatikait kong agbaling nga ina dagitag balintungan ako. Sikatikait ko makadin na. Aging gatong palbiag. Iso si kang aruti kalaysak, Arian. nga oray di dakkayat dagiti dadakkel mo. Kasta ka di? Katuan. Siyak mat ti mga asawa. Iso siyak nga aruti matungpal. Sangkit adagiti dadakkel ko. Sigurado ka ka din iti na desisyon mo? Wen kunak lang arudan. Apay agduwa-duwa ka kadi ang makikalay sa kanya. Saan mat ni iti kasta, Mark? Among mat no kasano ti panagayat ko kan ka. Iso na lang, pampanunutak dagiti dadakkel mo. Awan rumba nga pagdanaga, Marian. Siyak ti makamu kunak lang arudan. Iso ngagsaganakan, tagkalaysatan iti kabiitan a panawen. Talaga natangkan ti ulo dyan at mo, Rebecca. Aga, simpatikas yung inaramid na. Sinukir na ta, gapula ang itinayjay a babae. Ay, wan nga rood, masuruna. Heh, para makita, kita man, no talaga mo't lang akabailan ng tagbyag akabukbukunan na. Rodolfo, Di ko na da siguro kit nalakat ang pamilya. Kaya mo da siguro, kit puro ragsak lang ti makiasawa. bay tamapadas na tapno ammo dati bagbagada. Wala. Eh, ang mga noong pa'y makadomingo kat agawid ni Mark dito'y balay. Oh, apay akas na tilang ang Mark. Adda ka di parikon. Ha? Ay ko, awan Arian. Ibagam parang adda maitulong ko. May ibusan ti unong ko. Masapul nga agtrabaho ak. Tapno at aramatin ta kadagiti sumarsano nung aldaw. Palubusan na ngaminan nga agtrabaho mat. Itikas na, matulungan ka mata kadagiti masapsapol dito'y dagos na. Saanin? Kabahalak na ito eh. Ang Mark, Pangasim, dasaan ko man natangkan ti ulong. Di mo manan ipilit ti kahit mo Arian. Mark. Agtungpal kalatang iti kahit ko. No di mo kahit gagapata. Nawatam. Rabiin apingit na ka lang ang asumangpat, Mark. Ne, among mata nagkapuwag iti trabaho. Ita, kastakit din ti damagam. Kahit di ka agungat agdamdamag aklaang matlakay. Napampanok ti tao. Yung kastakit din ti pasabat mo. Awan mo ti madi nga imbagak, Mark. Damdamag aklaang mat no apay nga itaka na ang asumangpat. Guston! Makaumat kas tiyabiyag. Marabyan labas si tataong agawid. Nagadon asuludsud mo. Nung kaya't mo di si kanti mo pa nagtrabaho, ta siya akong tagtagibalay. Uma ko na talaga. Maminsan pa yung damagan na kitikasta. Sinaan ka na talaga. Anya? Nalawag tinanggag mo. Iso di kagkamkam malyar yan. Tano siyak di makapungto. Talaga ka aramidag timbagak. Hindi pa ilang ngamin nga ibagpagakan ka, Mark. Saan analaka ti mga sawa? No nagtangkan to mga mintiulong, impilit mo mat ngayong kasarday tiya nga arian. Imbagak lang arudan ide asaan kayo pa'y ngagkalaysa. Ngam natangkan mo ti ulong, impilit mo ti kay kayat mo. Agasaman takas kalamaw awanan iti babae. Sinukir da kami pa yan kinitatang mo, gapulaan kini arian. Sorry nanang. Sorry no sinukir kayo iti kinitatang.
Aklo nakabasol ko ti amin. Katsapay lang ko mata mapakawanda. Alalala, bayamon tinaibagak. At least, nakaamiris kan. Sinamon ni Aryan, tawan tinasaya at amasakbayam iti den na daya babae. Nanang. Kunak man no nakaamiris kan. Angam apay ngay akas laagkad ka pa'y laang ba't amang isinay iti daya babae. Nanang. Awan tinasaya at amasakbayam iti dayjay nga Aryan kunak manan. Imbes nga umasenso ka iti biyag, saan? Tay sumot ti mangipagalkan ka amang ragpat ka dagiti arapab mo. Iso ano siya ti sika. Sinamon ti asawam, sakbay amala daw ti amin. Sorry, Arian. Ngam panagkunak at husto ni nanang ko. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Mark? Nasaysayat siguro magpaiso agsinatan. Anya? Nalawag tinangag mo. Di na kumamatrabakan iti kasta, Mark. Umaasim. Saan ka rabrabagan, Arian? Seryoso kiti bagbagak. Pasensya ka na talaga. Diamukit ka baglak. Ngam saan kayam. Manipudita. Nawayakan. Kat nawayak maten. Lipatin na kon. Kat lipatin ka maten. Kasta lang ang gayam kalakati amin kan ka, Mark. Makawanan na ko ma. Talaga siguro aging galangan dito ti pagpatinggan ti pakasaritaan ten ayat ta. Iyak laim pakarot. Akabailan nakgayam abasta ikula sa ilatan. Nagsakit, Mark. Awan umaspin iti kinasakit na. Ngam sige. Ikarikatak na aklunan dayto ngay naramid mo kanyak. Ngam laglagi pang asaan amay may sadyan daw, Mark. Agbabawi kanto. Gapu iti dayto ngay naramid mo kanyak. Agabrod ka kunam, Arian, anak ko. Wala na. Umadayo barang makalipat Hay, Arian. Ijak laing pag-arot, akas tila ang gayam ti pagtungpalan ti ayan ayat bikin ni Mark. Ti amukit umdasan ti panagin na ayat mi. Tapno agtultuloy ti napintas a relasyon mi. Nyamsaan gayam. Tadi naman kabailan atakdaran dagiti saukan karina. Banang kapagsaksakitan unay tinakam ko. Naimbaglangan ata saan kayo pa'y anaadaan iti anak. Day takot nga rod nanang. Talaga siguro asaan mi agasat ti maadaan iti anak. Husto matkiti. Tamangan no isupay ti may nga aglakam iti sakit. No bilang tanaadaan kami iti anak. Wan matkit di Mala, bay amon anak ko. Batyak adumtang tumat lang ti aldaw ang makalipat ka. Husto matkit di ti desisyon mo nga gabrod ka. Tapno mailiw-liwag mo tinapasamak kada kayo ka ni Mark. Kumusta ti umunang aldaw ti trabaho minsan? Okay na ang insan. Medyo maikaw akla ang iti oras kan klima. Talaga kasta insan. Kasta akmat lang, idi ka umay ko ditoy. Angam sigurado ang mayrawam kan tumat laeng. Wan matkit di Ay wan gayam. Umay ni Sir John inton bigat. Kaya't nakakano am-am mo. Ha? Asino day taad dyan, insan? Di nga ibagbagak ng akin kukwa iti pabrika pagtrab-trabahuan ta. Naibagak ngamin idikin kwa nang agkasinsinta. Kasta ka di? Waninsan, isong agsagana ka, ta sigurado ang mapalaban kang ag-English inton bigat, insan. Hoy, insan Arian, itay ka pa apalpaliiwan ha. Nakaad-adayo, di nakaiturungan ti imatang mo. Apay, adda ka di parikot? Ha? Ay, kwa insan. Awan matkit di. Pampanunutag lang tinaibaga ni Jan kanya.
Tika di ko nana, panangikallaysanan ken ka? Uwan insan. Ay kat umanugot ka ngaminan ay insan. Awan kayo matan ka ni Mark, saan ka di? Kan may saan, naibagam mat aminan ka ni Sir John ti may papan, itinapalabas mo, saan aya? Wan insan. Kat ko na nga awan ti parikot itinapalabas ko. Ngamin, tinapatag ka nung kankwa na ita, kat ti masakbayan. O, matlagayam. Anya pa'y lang ngarod nga iti urayam, umanugot kan iti ibagbaga ni Jan ken ka. Angam insan. Siyak mismo ti makapanagnak insan. Nasingpat ni Sir John. Awanan ti sapulam pa'y ken kwa na. Sigurado nga agbalin kanto adun niya iti danana insan. Na, kunak man no restaurant ti patakder da di tabatog tayo. Apay ngay akas la parehas mat a grocery. Grocery, kan restaurant ka numay. Paiso ka no ti kayat ti akin kuko negosyo. Asino ka nung amin ay ati akin kuko iti balay kan pasdak a maipatpatakder di tabatog tayo. Diyak amo ah. Diyak mo tinadamag na. Basta ti kunada. Taga dito'y kano ti babae anak ti asawa iti foreigner. Iso kano ti kimadang iti daga. Kat iso taking kuko iti grocery iti batog tayo. Nagloko matan no asino man dayta. Amo na lang arudan nga addan to'y grocery tayo. Ngam nagpatakder pa'y lang iti grocery. Kat ti madi, iti mismo pa'y abatog tayo. Unin nga rod ah. Saan na bali? Tasan lang mo tamay may sa ti customer na. Adulat tama dagiti suki tayo nga umay kumadang kata tayo. Una nga maapektaran latamat at negosyo tayo. Ha, maamwak lang no asino ti akin kukwa dita. Talagang apa. Ay na, bayan nyo latananan. Isungarot mo ti kayat akin kukwa. Awan karbangan nyo amang ipari. Ta isumot ngarot ti kayat da negosyo. Uy, Rebecca! Apay aya, Rodolfo. Makitkitam ka diti makitkitak. Ha? Nimot ariyan day, chay. Saan aya? Husto ka bakit? Isungag pa isaw. Na, nagmayat-mat kan ti postura na. Naka-spaghetti strap. Santo naka-shorts iti nakiting. Uy nga raw. Saan akas laidi akas lamanang titsura na. Nakapimpintas mo't tanyi manugang ta. Manugang asasawamat si ka, Rodolfo. Apay, nalipata mo ang nagsinadan iti anak da. Ha? Ay, uy, nagsinadan. Hindi pa'y nawaswas ti kalaysada. So, manugang tapay lang, ani Arian, bakit? Among ka din no asino ta akin kukway ti dakkel abalay. Grocery kan restaurant iti batok tayo, Mark. Nabayagan nga amok nanan. Apay ka di. Kat di ka mas daaw? Mas daw itan niya. Mas daaw no kasanoan na pasamak ani Arian ti akin kukway ti dakkel abalay di tabatog tayo. Diyak interesado ang mga mo. Mas daawak lang amin, gapoy ti kalaat nga iya asenso na. Iso nagdamdamag ang kadagiti kaaruba. At nakanumagayam nobyo na a foreigner. Napayagan na nagsina kami kinarian. Iso pang nga asyo. Tapaypayan yun diya tao. Saan tayo kumana pakibyangan pa itibiyag na? Bungga ka, girl! Jakpan na jakpan! At ayaw na pimpintas kayo nalilinis kay tanakitaan. Kumpara hindi na kayo pa kinimag. Ay, kat siyempre, amin at tao at napagbaliwan na. Saan lang nga iti ugali? No di kat agraman estado ti panagpiyag. Narigat mo't ano ag nanayon tayo lata na marigrigat.
Masapol adumiskarte tayo mat, tapno umasenso tayo. Itikas na, saan nga agnanayon kat maikuskuspil tayo. True! Ang gayang, aming kadi, naging gay takit binata pa rin ang iyong ex-husband. Ay! Ulan pa mga asawa iti lima, awanan bibiyang ko, friend. Ano yan? Ay, grabe ka mo't, friend. Jakla pagtatakpunanin ti kas di klase ti lalaki. Ay, grabe siya. Parang walang pinagsamahan ba? Kababain man nga klunan, nga maging gaita. Ay, Nasakit pa ang tinakam ko kini Mark. Agraman ti pamilyana. Nasakit tinakam ko. Gapo iti panang ikulasay da idi kanya. sorry, naimpalagip ko man ang tinapalabas, friend. Nagatumat kaming ti lugar, mabalin mo apang ipatakdiran iti balay ti negosyo. Yamno, apay adito'y pay laang ngamin mismo apatok ti balay ti ex-husband mo. Talaga nga ingagarak aditoyak nga agbalay ken ag negosyo. Tapno ipakita kadakwada. No asino akinan. No asino itan ti tao abasta in kulasay da. Akipalpalis ka? Kasta ka ti, friend? Kaslakastan na. Jakmat siguron pakabasulan da ita. Kaya't kulaang mat nga ipakita kadakwada. Asaan laang nga isuda ti adda kabailan na. Ariyan, anak ko. Isardeng mo kumanti kas tangar aramidam. Nanang, awan dakas nga aramida. Dakas ti agibales, anak ko. Di ka kumamot agaramid iti banag amabalin mo apakaysat makan. Siyak ti madandanagan iti kas tangar aramidam. Nanang, isuda ti mo na anang ikulasay kanya. Awan ti madi nga inaramid ko kadakwada. Nagbalinak mo't anasaya at iti pamilya ni Mark. Ngaman niya tinaramid na. Ginurada, aging gasin ni na anak ni Mark. Ariyan, anak ko. Lipata mon tinapalabas, kat itanamon kanilipat ti amin. Ad-adala ang amasaktan ka, no di mo waya-wayaan ti panunot kan riknam amang lagip iti napalabas. Nanang, Nupod nung ay ayatem ni Jan, pakawanemon ni Mark agraman ti pamilyana. Kang runaan iti amin, lipaten ken iwaksimon amamin pinsan di tapusom, ket mga barwanan kayon ken ni Jan anak ko. Uray kasanupay ti pananglapet ti inak kanyak, intuloy kulatta ti planok a negosyo. Adayo adakdakkel, moderno ken kompleto a pagtagilakwan. Ket ita, madamameten ti pannakaiproseso ti annulment mi ken ni Mark. Jak amo ken jak maibaga no anya ti agururay agasat kanyak iti puder ti foreigner a nobyok. Ngem sapay lakuma tagbalinak tumedden a naragsak iti dennana. This is a nail clipper. This is a paintbrush. I use a paintbrush to add color to walls. This is a paintbrush. I use a paintbrush to add color to walls. This is a microscope. I use a microscope to look at tiny things. This is a microscope. I use a microscope to look at tiny things. These are rubber gloves. I wear rubber gloves to protect my hands. These are rubber gloves. I wear rubber gloves to protect my hands. This is a crutch. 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 I use a watering can to water plants.
I use a watering can to water plants. This is a cotton swab. This is a cotton swab. This is sandpaper. I use sandpaper to smooth wood. This is sandpaper. I use sandpaper to smooth wood. This is a charger. I use a charger to power my devices. This is a charger. I use a charger to power my devices. These are earbuds. I use earbuds to hear audio. These are earbuds. I use earbuds to hear audio. This is a hose. I use a hose to spray water. This is a hose. I use a hose to spray water. This is a USB drive. I use a USB drive to save my files. This is a USB drive. I use a USB drive to save my files. I use a charger to power my devices. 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 This is an inhaler. I use an inhaler to help me breathe. This is an inhaler. I use an inhaler to help me breathe. This is medicine. This is medicine. This is medicine. This is medicine. This is a peeler. I use a peeler to peel vegetables. Ooh. This is a peeler. I use a peeler to peel vegetables. Ooh. This is a hair dryer. I use a hair dryer to dry my wet hair. This is a hair dryer. I use a hair dryer to dry my wet hair. These are eye drops. I use eye drops when my eyes are dry. These are eye drops. I use eye drops when my eyes are dry. This is a colander. I use a colander to drain water. This is a colander. I use a colander to drain water. This is a ticket. I buy a ticket to ride the train. This is a ticket. I buy a ticket to ride the train. I use a map to find my way. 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 I use pruning shears to cut branches. I use pruning shears to cut branches. This is a duster. I use a duster to clean the shelves. This is a duster. I use a duster to clean the shelves. I use a camera to take photos. I use a camera to take photos. This is a wardrobe.
I hang my clothes here. This is a wardrobe. I hang my clothes here. This is a radio. This is a radio. This is a radio. This is a radio. I use a ladle to serve hot soup. I use a ladle to serve hot soup. This is a nightstand. I use a nightstand next to my bed. This is a nightstand. I use a nightstand next to my bed. This is a first aid kit. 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 This is a flashlight. This is a flashlight. This is a colander. I use a colander to wash vegetables and drain food. This is a colander. I use a colander to wash vegetables and drain food. This is a television. Sit in now. This is a television. Sit in now. This is a power bank. This is a power bank. This is a suitcase. I use a suitcase to pack my clothes for a trip. This is a suitcase. I use a suitcase to pack my clothes for a trip. This is a thermos. I use a thermos to keep my soup hot. This is a thermos. I use a thermos to keep my soup hot. This is a mask. This is a mask. This is a mask. This is a mask. This is a calculator. I use a calculator to do math. This is a calculator. I use a calculator to do math. These are headphones. I use headphones to listen to music. These are headphones. I use headphones to listen to music. This is a mattress. This is a mattress. This is a thermos. I use a thermos to keep drinks hot. This is a thermos. I use a thermos to keep drinks hot. This is a raincoat. I wear a raincoat to stay dry. This is a raincoat. I wear a raincoat to stay dry. This is a bolt. This is a bolt. This is a seatbelt. I wear a seatbelt to stay safe. This is a seatbelt. I wear a seatbelt to stay safe.
According to this, the ancient ruins are just over that hill. It'll be a long walk, but the view will be worth it. According to this, the ancient ruins are just over that hill. It'll be a long walk, but the view will be worth it. This is a teddy bear. I hug my teddy bear at night. This is a teddy bear. I hug my teddy bear at night. This is a globe. I use a globe to see the world. This is a globe. I use a globe to see the world. I pack my food in a lunchbox. I pack my food in a lunchbox. I use an umbrella when it rains. I use an umbrella when it rains. This is a bed sheet. I put a bed sheet on the mattress. This is a bed sheet. I put a bed sheet on the mattress. A clock tells us the time. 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 This is glue. I use glue to stick paper together. This is glue. I use glue to stick paper together. We need a light bulb for the lamp. We need a light bulb for the lamp. This is an extension cord. This is an extension cord. I charge my phone with a power bank. I charge my phone with a power bank. This is a trash bag. I use a trash bag for garbage. This is a trash bag. I use a trash bag for garbage. These are seeds. I plant seeds to grow flowers. These are seeds. I plant seeds to grow flowers. A compass points to the north. A compass points to the north. This is a whisk. I use a whisk to mix batter. This is a whisk. I use a whisk to mix batter. This is lotion. I use lotion to moisturize my skin. This is lotion. I use lotion to moisturize my skin. This is lotion. I use lotion to moisturize my skin. This is lotion. I use lotion to moisturize my skin. This is a hanger. I use a hanger to hang my clothes. This is a hanger. I use a hanger to hang my clothes. This is bleach. I use bleach to whiten my laundry. This is bleach.
I use bleach to whiten my laundry. This is a watering can. I use a watering can to water the plants. This is a watering can. I use a watering can to water the plants. These are sunglasses. I use sunglasses to protect my eyes. These are sunglasses. I use sunglasses to protect my eyes. This is a calendar. I use a calendar to check the date. This is a calendar. I use a calendar to check the date. I use a wok to stir-fry vegetables. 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 These are earbuds. I use earbuds to hear audio. This is a hose. I use a hose to spray water. This is a USB drive. I use a USB drive to save my files. I use a charger to power my devices. I use a charger to power my devices. This is an inhaler. I use an inhaler to help me breathe. This is medicine. This is medicine. This is a peeler. I use a peeler to peel vegetables. Ooh. This is a hair dryer. I use a hair dryer to dry my wet hair. These are eye drops. I use eye drops when my eyes are dry. This is a colander. I use a colander to drain water. This is a ticket. I buy a ticket to ride the train. I use a map to find my way. I use a map to find my way. I use pruning shears to cut branches. This is a duster. I use a duster to clean the shelves. I use a camera to take photos. This is a wardrobe. I hang my clothes here. This is a radio. This is a radio. I use a ladle to serve hot soup. This is a nightstand. I use a nightstand next to my bed. This is a first aid kit. This is a first aid kit. This is a flashlight. This is a colander. I use a colander to wash vegetables and drain food. This is a television. Sit down now.